Kabiyangan, yari naman kita no, welcome naman diri sa atong channel, Pirot Haranista, no? Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon sa mga pulo ng Ilonggo, no? Lumuwas gali sa mga ginakuha diri kina, no? May nagkatto diri sa aton nga mga estudyante, no? Nga naga tingwa man sila, no? Mag-compose, no? Sa Tagalog na bersyon, no? Nga kagang atong nga ambanon gina-translate nila sa Tagalog nga bersyon, no? Ginapagabay nila kung kantahon ko sa Tagalog nga bersyon ang ilang mga komposisyon, ang ilang ginpa, no? Wala mo na ayaw na sila sa atong sang kopya la sang hulog sang langit, no? Tigin translate nila, no? Kay kinahanglanon nila sa ilang eskwelahan, no? Yari, no? Karon ko na lang kataon, unahon pa na ini, no? Para na sa kay kuano, sa kay sa pag-ung kasal, no? Sa kay ihada, kag ihado, no? Pagapon, no? Malipayon gid, no? Hindi man sinisili nga pagtambi palad ay kasano pa nila tambi palad nila, no? Kaya sanglit ka nagpagkaral sila sa pano sa pari kagapon, yung pangabay nila kita nga magmaninoy, no? Sa kaya ihado Jima, no? Kag subong man sa kay Dinis Moneba, no? Kaya sa barangay Kalayo, no? Yari, no? Unahon ko lang anay ka wala ko dulot gapon sa nga ambanon kay damo-damo ang ilang mga bisita, no? Daw medyo ubol-ubol kita sa oras, naglisensya ako nga mga amat-amat kami kay kadali adan si Nonoy, no? Ang service naman pala nagabiyahe, no? Kasi mapunan ka, pero naglisensya lang ako, no? Nga magpauli kagapon, no? Sa kay Dines kay Ma'am Jema, no? Pero subong, hindi na sang ihada na ihado, no? Pagtawag na ton sila. Yari gali ang ambanon nga dulot ko sa inyo, doa.
palangga ko. Okay, no? Ito no, para gito sa kaya ihada, kagihado, no? Jima, Muniba, sa kaya ihado, Dines, Muniba, sa barangay Kalayo, no? Dinuagon git nga kasal, no? Yung kagapon, ito ko namo git sa mga bisita, no? Kag nagapila-pila, no? Ang mga konsep panyaga, no? Okay, no? Yari kali, no? Samtang wala pa, no? Nagkakuan nga ito ng mga pinalaga na ito ng mga estudyante dito sa West Visayas, no? Sa Haliway, no? Samtang wala ko pa makadulot ni Sinyo ang inyo maging diyon-diyon sa Tagalog, no? Nag-translate ninyo yung ambahan ng hulong sang langit, no? Kantahon ko anay sa Ilonggo, no? Kantahon ko karon sa Tagalog. Yari anay ang iya Ilonggo.
Pilipino amoy ato ang iyang Ilonggo no nga ginaano naton kag danon ko sudahan man sa mga estudyante nato dito sa West Visayas no sa Liway no kag ilang gina libugan man no kag i-translate no sa Tagalog nga version no yari ang ilang ginhimo no wala sa payan no siyempre mga estudyante no ang mga buot silingon okay galing ang mga ang mga panblano sang ano no, ang medyo kutok medyo gipa lugar-lugar naton ang medyo halo no gipagutok-gutokan naman naton yari no kaya bigin pagdugang-dugang ako nga tagamay at least iya sa mga estudyante ni nga ginhimo no ginapakanta gid nila sa ako no para no nga pamatian nila subong no sa subong siguro ara na sila subong nga lantaw no yari ang inyong maging pa dihon nga ambahanon sa Tagalog nga version hulog ng langit.
okay no? Umuwi na no? Ang translate no sa aton nga mga pinalangga ng mga kabataan dira sa kwano sa Damuong dira sa West Visayas sa National High School no. Thank you kids ang inyong pag-appreciate sa aton mga komposisyon no nga kuan gid nila no gina himulusan gid nila no. Ano da? College, no? Ginabulusan gid nila no pag mag-translate man sa ambahano no prote ang ilang gid-translate ng ambahano no ang sa aton man ambahano ng Ilonggo no siguro nagustuhan man nila gin-translate nila sa Ilonggo no. Madamo salamat no sa mga kabataan subong nga nag-appreciate man sa mga Ilonggo mga ambahano no. Natako ginang aton pagpasalamat nila. Nalipan ko sa ngalan nila. Matawag na sila karon no o kung message no. Thank you gid sa inyo no. Itong pagaling ang banon nga dulot ginatulong sa mga masulod no sa mga viewer naton dira sa mga nagkalain-lain nga mga nasyon no. Labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar nga yara sa Florida no. Taga Subong man Ma'am, nama yung hapon na uwi ko na mayroon tulang dira si mo. Subong man no, sa kay Ma'am Emilian Pedrigusa nga yara sa New York no. Sa kay Mama Mafi Pedrigusa Andaya no. Madamo gid salamat sa inyo pag-akwano kag subong man sa kay Ma'am Health Chances nga yara sa Hong Kong no. Labi na gid no sa Old But Gold Friends no nga naga-support gid sa aton no. Lang ginapamunuan ini ni Ma'am Jima Prosubong hindi na Ma'am Jima panawag ko sa imo ihada Jima na no kasi ito dinis no salamat sa inyo pag-imbitar sa aton dira bilang isa no ka godfather no sa mga kuano sa mga OFW no naging godfather makita ba. Okay now, pagsubong gid no sa pagid sa aton nga pinalangga gid nga taga-support gid sa ato no si Toto Edward Rivera nga sa Canada. To mayong pagtulan o kung mayong hapon lang dira sa thank you gid sa inyo nga pag-support diri sa ato no. Antes sa makita na magpadayon no, ilang taon tabi anay no. Ang paano kung may mga message no, diri ang aton mga viewer no. Palihog lang yan ay basa. Shout out sa 66 nga nagalantaw subong happy watching. Lihog happy watching lang. Share sa aton live para duro aton viewers Shout out sa kay Ronilo Carabalye F2C good job. Idol Tatay Pirot. Hamal na. Thank you gid. Shout out sa kay Aldrin Almendral. Mayong hapon tayo pirot pa-request dumduma ang langit. Salamat gid watching from Japan. Okay. Thank you sa inyong pag-support. Shout out sa kay Anisito Lavaro. V8B versus tayo pirot. Good morning. Hambal na. Good morning. Good noon. Halin sa gamay pa ko may mga kanta ako hasta subong ikaw gihapon akong ginapamatian hambal ni Ronelo Carabale. Pamatian man yun ba? Hindi lang ako. Joke. Request ko tayo pirot sino dapat basulon hambal ni Anisito Lavaro. Okay. Garanta ko sa subong kuno sa may Dubai. Happy watching nanda. Mayong ogto tatay pirot pa request matinaw ang langit salamat gid tatay pirot hambal ni Mary Jane Sampilo. Kag maayong hapon sa inyo no sa mga viewers. Ni shout out lang gali dira sa amon sa Taytay Rizal kag sa nobya ko man dira sa Hinigaran palihog na lang sa ambahanon pispis nga punay. Salamat hambal ni Alvin J. Sermona. Maayong hapon tay pirot pa request naman sang hampak sang gugma. Kag pa shout out lang sa mga nagapamati kag nagatan-aw. Live dire sa Sunrise View Barangay Bagong Silangan Quezon City. Salamat. Dali lang kay pagsulat ko na yung mga title. Ano po ba na yung una? Dumduma. Ang langit, no?
Tapos ano nga ito isa? Ano? Panuntan na niya. Ano ba ito isa? Ang sinong dapat masulong? Tapos hampak sang gugma. Okay, no? Kaya rin, no? Sulat ko lang para hindi ako malipat, no? Pagkatiin lang ninyo kaya i-direkta ko lang no? Hindi tanan, yung pang-request ninyo, no? Kaya rin, no? Nagapamuno sa dumduma ang langit. Sino ang dapat basulod, ang paksang gugma, ang pispis na punay para sa inyo tanan. Subong sa isa't kahoy. Sa duka ng gamot pananglit abutan, hangin na mapaskog, mapangkilang siya, luminos magkabot. Tabay ng subong sa isa't kahoy. Sa duta ng gamot pananglit abutan, hangin na mapaskog, mapangkilang siya, luminos magkabot. Ang ating napapilbilang pinikanan,
gusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalang ka napakit sa dughan. Nasang kasing ginaduyang duyan. Sisinugi pa lang dapat masunod kung ang mga anak nagmali na paso. Ang sobrang kahigpit hindi man matarong. Yara lang ang sapat, yara lang ang sapat sa kahugalingon. Makalikaw lamang sa mga pagsulay. Kung ang mga anak bastang pisanay-gay, mabunaw nga purong among mag-aubay. Kagang pagpahangup, kagang pagpahangup sang Pinoy ka-angay. Ang hampak sang guma nakatingala, isip nga matarong hinaliganisan. Dali kong tumapa sa mga pinungga, nagkasalimuan, nagkaalikasan. Ang hampak sang guma daw dili matungkad, iligid mabalibaran kung sinong nagtatya. Ari utimawa galuhod na kanangat, idagapang kabuhi kaharian marumpat. May katumanan kung galit sang gugma, hangga kalipay punusin ka sa tiyan. Mapadbad ang libo o kung mga problema, kanang natinion ay manaya-naya. Apawa sa langit daw ko makita, kung ang kapaslawan ng galit magtaka. At tamis kalipay kasadya madula, lang makabuhi magtulak sa duka. Ang pagkagtulalay punusin kahulugan, dughan nga nagbatyag ginaduyang-duyan. Tunog sang gitara matahong pamatian, sa nagahigugma ngayon ang durawan. Tunog sang gitara matahong pamatian, sa nagahigugma ng hinhandurawan.
Pasisyali ko no, away na ito madulong ang kuano, arit no, ang pispis pangapunay no, away na ito madrikta no, kay sanglit kay daw mga burong-burong ano ngay na halinon sa panan yung plastic na ito nagatabon lang no, medyo burong, pasisya ka mo no, kaya pirot matasan inyong alagad mo te ano lang na ito yari, ang pispis nga punay no. Nagkatapusan sa ilang agir pangabay no. Nga bano. Out of 4 songs no. Yari, ang pispis nga punay.
Sampai tanah yang aku bayar, dia itu luar nagad dapat bunga padulungan. Okay, no? Amuya to, no? Dulong na konsinyo, no? Ang inyong mga ginapangabay, no? Ng mga ambahano, no? Kabay pa, no? Nga nalipay makaramo. Kaga antes na makita namin padayon, yari anay ang pila mga shout-out, gikan sa atong mga kauturan. Shout out sa 110 nga nagalantaw sa buong happy watching. Meron ko to man. Yeah. Shout out sa kay Rowena Apistar 2825 happy watching. Ambal na hello Tay Pirot, I'm happy to hear your voice. Thank you again. Shout out sa kay Nis Noy Remex happy watching. Nung Pirot paabol nga request badlit sang palad daw yung Islam tambal ni Alvin J. Sarmona. Okay. Shout out sa kay Lorna Hamilarin. Wala ko pasang boses ang bal ni Ma'am Lorna. Good afternoon tayo pa request kanta Don Juan hambal ni Gleserio Gatis 6444. Oh, pwede na ka ba? Tatay pa request ako on ba na sinunoy sa pilo kapispis nga bukaw. Hambal ni Mary Jane Sampilo. Shoutout sa kay ng Brisilda Apyang. Happy watching. Happy watching lang, no? Okay na. Kita ako talaga eh. Ang pis-pis ng bukaw kay Dita na sa lote. Lang, wata lang yan ay karon na trasado kon sige, karon ay wala mo hindi nato sa ulo gawati para nga dikta-dikta na karon diari galino ang bahanon nga nagatigulo ng una-una nga bahanon ano ba itong isa gina luwas sa pano Badlit sang palad. ang isa Space na bukaw. Space mo bukaw ko isa para diktatan na. Lang. Don Juan. Oo, Don Juan galing. Yeah, okay. Shoutout sa 171 nga nagalantaw sa buong. Okay, no? Happy watching. Yung mga ginapangabay, no? Peace, una, no? Ang badlit sa palat, no? Tapos, Don Juan. Tapos, ng peace na bukaw, no? Para gitsin nyo na nagpangabay sa sining. Yari ang badlit sa palat. Pag-ulan nato naging pag-ulan nato rin siya naging isla ng Gordasta. Silang kina. Badlit sa pala. Ano ko lang
kalibutan sa kahitaasan kay siyang magahusga. Sang dapat silukan kung paglipan sang palad na
mga napahamak. Agong nga matulpit kasaysayan sinig. Gilayon humulang katapusang kibitin. Mga radyo reporters amo ang nagpurahin. Agud nga mapalak na, agud nga mapalak na, ini nga insidente. Tao ano kasugat, sini nga marakas. Kung mapanakayon, kag-agtan sang dinalas. Taga-ilo-ilo ka man, Negros o Kimaras. Apang ang gindongkaan, apang ang gindongkaan, pantalan sang Batangas. Maayo lang ina kung ikaw lang ang buhir. Kaysa imo nga lugar, ikaw ang makapauli. Apang kung patay na, kag hindi pa matikan. Dakugit nga kalisod, dakugit nga kalisod, sang kapamilyahan. Dakugit nga kalisod, dakugit nga kalisod, sang kapamilyahan. Ang bis-bis nga bukaw. Kaya na, yung talang ko sa akong kuha, no? Medyo mataas-taas na siya. Directly daw. Ang bis-bis nga bukaw ang bawal. Sa adlaw kagabi pinagdaluhan. Ang bis-bis
gugma mo nga palso. Okay, no? Yan na, no? Tulong na itong sinyo. Nagkatira mili matay kisa request nyo ka katipot kita, no? Muna kisa ka pasensya ka mo tugina nagulpihan ako nga mataas daw. Galay ang kiko, no? Okay? No, antes na makita na magpadayon, yari naman na yung pila ka mga shout out gikan sa ato ng mga kauturan. Shout out sa kay LBO Official 8429. Happy watching. Happy watching lang, no? Tayo pwede request, kanta mo ng pisa sa bulan sang Marso. Tikiliwi dya. Kiliwi. Happy watching lang, ma'am. Pa-request, ayos kabulakan. Adios guro dyan, ah. Amal ni Ana Garzan. Garganza, 2684. Adios, no? Mabugnaw ang talon, hamal ni Morito, duma. Ay, gali, no? Ay na gali, upod gali sa sinangang paano, no? Mabugnaw ang talon, no? Ginalad din na ito na, no? Kaya amoy na ang ginapag-determine, no? Ni Ma'am Remy Sentinales, no? Na kay sa iya man na nagali niya nga, niya first impression niya kuno na mga bahano, no? Ang dalaga pa siya. Shout out sa kay April Adam P. Ligro. Happy watching. Always watching si Ma'am LBO Official 8429 sa may UAA. Happy watching lang dyan. Thank you good sa always nga pag-share sa aton live. Number one na sharer kag supporter. Thank you good, ma'am. May request kang Faithful Love. Daw si Jobet Baldivino, la ba? Puro Ilonggo songs, di ba, sir? Ang Faithful Love na English na yan, hindi tanan niya pa, no? Kaya sa inyo, kaya nga ito na programa para lang sa mga Ilonggo, no? Kung na English kamo yan, depende sa inyo kung mamati kamo. Pero ang aton iya nga ginapagit, ginadala ang pag-support sa mga ambahanon ng mga Ilonggo para nga daw medyo hindi man kita mauli gawas ang iba. No? Anay, ano ba ito? Ang una-una lipat ko. Isa. Hindi, mabugnaw tayo lang ito. Isa na to. Adjust ka bulakan yun eh. Hindi, sa pang-uwihita. Ilang. Mabugnaw ang talon. Adjust ka bulakan. Dito isa. Ang una ito gina. Ang tikiliwi. Uli. Una ito gina mo. Okay na ho, yari, no? Ang banon, bilang pakatapusan nato ng tulong sa inyo, no? Naton na kita karon sa Diyos Kabulakan, no? Yari, no? Ang tikiliwi, no? Mabugnaw ang talon. Ang Diyos Kabulakan. Umpisa sa bulan sa Marso, April, Mayo, Hunyo, Hulyo. Bulan sa pagkiliho, gabi
gasto. Katong naman sa ulo ay initangan ka ng suporsyento. September 2020, ito naman sa tig-alam. Kalipayaman at yan ay nagkahalis. Matalag sa ating awin ng pagkagap. Pag-isip, ito ay bilisang pag-ibig ay nagkakaroon sa kasangating. Pag-Disyembre, ito mag-Enero, nalipayon pa ang mga tao. Pag-intabulan sa Pebrero, nakalikuman ang ilang ulo. Pangitang sipong kapal, rinayang sa tungko. Babay na lang ang gasto. Katul naman sa ulo ay hinitangan pa ng suporsyento. Ay hinitangan pa, binigag-abuno. Mabugnawang taling oras kahapunan. Ang silak sa adlaw daw diligid tao. Ang dahon sa kahoy kun huyok-huyok ko. Ginabilang ko lang isang kayo. Tumangla sa langit ang danan ay ako. Yaring nagkahigigin ang orasan ko. Kung wala ka lang hintay sa aking magdiskuso. Ikaw manginapon, ikaw manginapon, ako manginapon. Matahuman galing ang balay nga may pinakupulag na makawiwili. Ako ang nagsulat, ginpadala ko diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, nasa imong piling. Lupad ka na papel, nasunod sa subi. Ito ka humapa sa kayunday kapit. Ang tutol ka galing, maano ka diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, ikaw hindi kani. Ako ang naglakad, lang ko'y pagtutaan. Unang akong sulat, di mo nga napako. Dugay na nga adlaw, ginhulog sa puso. Wala singotisya, wala singotisya, mabuksan ako. Diyos kabulakan, sining hati. Kami ang
siyang pangabay kay Senyor at balay. Sino dalaga ng lalakam ni kanay, dili man mabugat, dili man mapudlay, para kamusta lamang na hindi matugay. Dawat ang kamot mong matuon, dala ang pagsugit sa ngalan mo kagapilhedo. Kinakilala huling bago mga amigo, Virgilio Pitziliel, taga-Iloilo. Yara na ang bulan, nagapanalundong. Ang yapang na sigang na bituon, among magkaiwag sa among dalanon, tubtub nga madangat ang pagsakadestinasyon. Idawat na naintay ang kamot mong tuon, dala ang pagsugit sa ngalan mo kapilyedo. Kinakilala ko na amigo nga mangin tunay nga sakto taga-Rimiri, kag sa karon taga-Haniwan. Okay, no? Arana, tapos na nato, no? Ang inyong maging dulot, no? Ang inyong maging pangabay, no? Nadulong man natong tanan, no? Kabay pa, no? Nga nakapalipay sa inyo tanan, no? Di aton ng mga gindulot sa inyong mga banon, sunod sa inyong maging pangabay, no? Madamog nga salamat, no? Kag maayo utok sa liwat sa inyo tanan. Tub-tub naman sa masunod naton nga pagkitaay. Bye-bye.